Jadi aku pengen buat slime. Slime-nya gampang banget dan mudah. Pertama-tama bahannya ada lem. Aku pakai lem dulu. Kalian bisa pakai lem apa aja yang mereknya apa aja, yang penting lem cair. Oke. Air. Aku pakai air putih. Kalian boleh pakai air apa aja. Mau air good kayak enggak lah. Ada bedak. Oke. Lalu ada gom secukupnya, kalian makan ntar ya. Terus ada wadah dan pengaduk. Oke, kalau kalian mau tahu cara buatnya, let's get started. Kita buka lem dulu. Aku buka lem. Bisa itu kita masukin ke wadah. Maaf kalau kameranya goyang-goyang, soalnya aku sendiri videoinnya. Kita masukin secukupnya. Oke. Aku masukin segini dulu. Oke. Kita tutup dulu lem ya, biar diantar enggak itu lem enggak kering. Lalu kita masukkan ini air secukupnya. Kita aduk. Kita aduk. Oke, ini benar-benar kayak air, bukan sama lem. Maaf kalau di luar teras aku berisik. Di samping lagi ada pembangunan ya, bikin rumah gitu lah. Lalu kita masukkan bedak secukupnya saja, semau kalian. Kalau beratnya sedikit ya taruh sedikit. Kalau aku sedang, secukupnya aja lah. Aku masukin segini. Kalau kalian secukupnya. Kalau aku masukin satu takar. Lalu kita aduk deh untuk mengantuk ya teman-teman. Kalau ada yang pecah-pecah gitu bedaknya, kalian nggak usah takut. Nggak jadi. Soalnya ini bakal jadi kok. Kalian kalau ada pecah-pecah, kalian mungkin gini-gini. Oke, kita masukin gom. Tunggu aku buka gomnya dulu ya. Ini kita masukin gom. Emak, aku buang semuanya lagi. Gak apa-apa lah, kita lanjut mixer atau lanjut mengaduk. Oke, ini kita aduk sampai dia menggumpal. Oke, ini udah jadi slime-nya tapi masih lengket. Oke, kalau kalian nggak mau lengket, tinggal tambahin aja lagi gom. Ini lengket sedikit aja sih. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe dan share. Dadah.